hérna, skriflega smá líðræði, allan lífið, já, ég ætla bara að setja klukkun í gang og... Góðan daginn, Alexandra Brím hérna, auðpyrirðum í Reykjavík og verið velkomin í Pírata podcastið. Það sem við ætlum að gera í dag er að hann Smári McCarthy ætlar að ræða við mig hérna nokkur málefni. Smári, velkomin í podcastið okkar, netvarpið. Takk fyrir það, þetta er nýtt, bara heldur flott. Já, ég finnst það góð hugmynd. Já, og hérna, við vorum búin að tala hann saman að hérna, reyna að fara aðeins ofin í skipulagsmálin. Það er alltaf gaman þegar fólk reynir að leysa þau með snöggum hætti. Og það sem ég fór að pæla í er nú er þetta kjörtimbil sem er að fara að koma í borginni og setja félögum út um alland. Þetta er náttúrulega byrjar 2018, endar 2022. Við eigum ótrúlega erfitt með að spá fyrir hvernig morgundagurinn verður, hvað þá hvernig þetta verður eftir fjögur ár. Og samt sko, þegar fólk er að reyna að búi til aðalskipulag eða framtíðarskipulag fyrir samgöngur eða fyrir allt saman, þá er einhvern veginn verið að gefa sér forsendur nútímann. Svo hérna bara með sko rafbílavæðingu þá þarf náttúrulega fleiri staura og hleðslustaura og þannig og það er vel drálega á rafmagnsdreifu kerfið og síðan er sjálf ég það eftir, ég heyri svolítið spyrir það um dag síðan er náttúrulega pælingar um sjálfkerandi bíla og hvernig það kemur saman við pælingar um borgarlínu. Það er náttúrulega ótrúlega augljóst að það er betra að koma fleirum fyrir í sama farartæki en hugsanlega þá mun sjálf akstur hafa ykkur áhrif á það hvernig umferðin sjálf þróast. Talar um að við mælum tækni þróun, það eru svona einhverju kvarðar sem að segja að hraðin á henni er liggur við exponential. Það er tala um að ef við tökum alla tækni þróun sem varð á 19. öld þá var cirka jafnmikil þækniþróun á fyrstu 50 árum 2000 aldarinnar, svo aftur jafnmikil á næstu 20 árum eftir það. Já. Og svo var svipað mikil þróun frá sko 2000 til 2007 og nú erum bara komin í að það sem var áður kallað öld af tækniþróun er að gera það bara svona tveimur árum, eitthvað svona leis. Það er sífellt erfið að gera sér höfnum hvernig framtíður mun verða. Nákvæmlega, og við erum einhvern veginn, það er bara að þetta er að fara framhjá manni á brjáluðum hraða og svo er verið að ætla stila þess að fólk komi með einhverju sko raunhæfa stefnumótun fyrir næstu áratugi eða jafnvel ár. Sko, mér finnst mikilvægast að hún sé opin fyrir endurskoðun eða það sé, þú leggur einhverja línur út frá þessum stóru þráðum sem að eru ekkit svakalega sennilega til að breytast, bara eins og svona fólksfjölgun og dreifing á hvar fólk vinnur og eitthvað svoleiðis. Já. Að það og hvað skólar eru og eitthvað svoleiðis, þetta eru svona stóru þættirnir sem að eru svona frekar lengi að breytast þrátt fyrir allt, miðar við þá, og svo svona séu hinir hlutinir opnir fyrir breytingum. Ég veit til dæmis að borgarlínan er alveg hönnu með það í huga að hún geti verið virkað mjög vel með sjálfkerandi bílum. Og bæði gætu á endanum vagnar á henni verið sjálfkerandi. Já, akkurat. Og það væri mjög auðvelt að samtvinna það með annarri notkun á sjálfkerandi faratækjum. Já. Að þú getur þá jafnvel í rauninni myndir þá kannski ekki eiga bíl, þú kannski bara átt áskrifta bíl. Og þá getur verið bara að heyrðu, ég á hérna áskrifta bíl, hann segir hann að koma að sækja mig, hann skutla mig niður á kjarna þar sem er stoppistöð fyrir borgarlínuna, tek hann niður í miðbæ, svo þar býði kannski eftir mér hjól sem er líkinn í sama kerfinu, nota það með þeir að ferra eftir miðbæinn eitthvað að vissinast. Nákvæmlega. Svo ferði tilbaka með samskonar leið. Við erum komin inn í tíma og erum alltaf að fara lengur og lengur inn í tíma, þar sem þetta er ekki spurning um eitt svona risavaxið kerfi sem réttar öllu. Já. Heldur meira bara svona samblanda mismunandi bestu lausnum á hverjum stað. Við erum til dæmis að tala um að ef þú vilt komast í golf út í Mosfellsdal þá getum við tekið strætó á hlutaleiðinni og svo er kannski bara hjólalega hluti af þeim rekstri, það er ekki alveg komið núna. En það er svo margir samt sem nenn ekki svona vesinni. Þetta er vesin sem hendar sko, kannski mér og þér. Já. Og kannski mér minn en þér, ég veit ekki, en það er einhvern veginn ágætt að bara hafa aðgang að þeim möguleika komast milli staða án vesens. Algjörlega, og þetta er hlutur sem að mér finnst svo mikilvægt af því að ég er svona spennt fyrir þessum flóknulausnum af því að ég er bara þannig típa. En það sem að við gleymist alltaf er að þetta er
ég ætla ekki bara að segja ekki bara fyrir fólk sem mig, ég heldur eiginlega meira fyrir fólk sem að nennir þess ekki. Já. Af því að þetta snýst náttúrulega fyrst og fremst að þú eigir möguleikan en þú þurfir ekki. Og ef við getum gert það þannig að þú veist, þeir sem að vilja nota einkabílinni að þurfa bara út af sínum enga aðstæðum eða bara út af því að þeir út af sinni vinnu, verða að vera á bíl. Já. Það er minna álag á umferðaræðarnar ef að sumir geta stundum nota ekki bíl. Ef allir þurfa alltaf að nota bíl, eins og staðan er svona eiginlega nú, já, þá er svo svakalega mikið álag á umferðarkerfið. Þetta er líka bara bíleiknir svo dýr og bara óheppileg fyrir mjög marga. Ég einastan fyrir því ég á bíl á annað borð þegar vegna sem ég þarf að fara út í mitt kjördæmi og það er bara frekar stort viðfæmt en sko verandi hérna í Reykjavík flesta daga þá er maður kannski ekkert endilega að hreyfa bílinn, bara jafnvel vikum saman í einhverjum tilfellum og þetta er náttúrulega bara sóun á auðlindum í raunni. En maður pæl líka í sko, með fyrirbæri eins og hjólulegur allt já, þetta stjartbíla áskriftir alls konar. Já, að þetta er náttúrulega eitt af því sem þetta gerir lækka kostnað fyrir fólk en hitt er þetta sko, ef þetta er þróa á réttan hátt þá getur þetta verið valdeblingartæki vegna að það eru margir sem eru bara svolítið fastir í einhverju svona borgarprísund og svona sérstaklega kannski þeir sem eru í útkverfum og þá eru tekjulæri en þurfa að sækja þjónustu langan veg. Okay. Þannig að þetta er ákveðin lýðræðisvæðing leið. Þetta er algjörlega lýðræðiseflandi. Það að taka þátt í samfélaginu er svo stór hluti af lýðræðinu. Það að geta veist, farið nýr í bæ eða upp í árbæ eða eitthvað þó að bara fara á árbæjasafn eða fara í listasafn Reykjavíkur eða eitthvað hafa aðgang að samfélaginu. Er svo stór hluti að því að vera þáttakandi í því og varða ákvarðanirnar sem vera þakkaði því svo þú upplifir þessa samfélags samfellu og það er svona, hvað segir við, það er svona hluti að bara þessari tilfinningu að vera hluti af samfélagi og þá er ekki endilega að tala eitthvað svona Íslendingar eitthvað, ég tala bara að við erum mannfólk og við tengjumst hvert öðru. Og það að geta verið með í samfélaginu er mjög mikilvægt og ef þú getur það ekki út af fjárhagsaðstæðum eða því að þú þetta vinna miklu á milli og þú ert búin að vinna þá ertu bara alveg búin. Já. Þú ítistu jaðarinn og missir þáttökuna í samfélaginu. Akkurat. Og mér finnst mér mikilvægt að samfélagið sé skipulegt þannig að aðgengi að því sé fyrir alla. Það sé ekki þannig að sumir lendir bara utanveltu út af því að þeir hafi jafna á að reka bíl eða hafi ekki strætó gengur ekki alvenlega þar sem þeir búa eða þeir þurfa að vinna þurfa alltaf að vera í vinnunni þegar það er eitthvað í gangi í samfélaginu. Já, einmitt, núna er fyrst maí bara á þriðjudaginn og hérna, eitt af því sem maður verður hugsa til sko, í svona þessari verkalýðsbaráttu sem að var náttúrulega á sinum hátindi undir lok 19. aldar og í rauninni þá náði þessi mikli árangur, krafan þá var 8 tímar að vinnu, 8 tímar í svefn og 8 tímar í frístund og það var aldrei talað 8 tímar að vinnu, 2 tímar af því að sitja í umferðuteppu og hádegið lagt undir svona einhverja aukavinnu og svo símtöla kvöldin og, hérna, og einhvern veginn burt sér frá öllu öðru brjólaði, þannig að fólk er að missa svefn og frístundin eru einu hórnar og við erum svolítið að reyna stytting vinnuvikun er hluti af þessu, svolítið erum að taka samfélagi til baka. Það er svona rauði þráðurinn hjá okkur er að við eigum alltaf að geta að lifa góðu lífi. Það er ekki til að skamma sér fyrir, það er ekki eitthvað svona græðum á daginn, grillum á kvöldin kjartu. Það er bara ef fólk er grill á kvöldin þá er það bara þið bestu mál en fólk verður að hafa forsendunum til þess og nákvæmlega, þetta snýst bara að við þurfum ekki að það þurfum við að skammast okkar fyrir að vilja lifa sæmilega góðu lífi, fyrir að vilja eiga frístundir með fjölskyldunni eða vinum okkar. Akkurat. Það að þú vilja fara í bíó gerir þið ekki að einhverjum letingi eða þannig. Þetta er, og við erum búin að, framleiðin er búin að aukast, það er gífurlega mikið með tilkomu tölvutækni og því meiri sjálfverkni sem verður, því meiri framleiðin verður per mannshönd. En það virðist vera þannig að samfélagið í dag sé skipulagt á hátt sem að veldur því að við sem að vinnum í samfélaginu njótum ekki góðs að þessari framleiðslaukningu. Það er kaupmáttur per framleiðinni hefur aðskilist í rauninni síðan 1970 eitthvað. Já. Og það er bara á öllum Vesturlöndum. Já, og í rauninni þegar maður skoðar framleiðinni tölur fyrir Ísland þá erum við ekki að koma vel út bara ef við byrjum okkur saman við Evrópulönd
eða Vestlund svona almennt. Já, og svo er þetta líka nefnilega bara út af því að hefna, við erum hefna, að tala um verkalýðsmál og jafnréttismál að hefna, þegar að konur fara komin á vinnumarkaðinn þá hefna, virðist að breytast af því að hefna, þá er náttúrulega cirka 2 fleiri farnir að vinna og áður fyrir þá var það svolítið þannig að ein fyrirvinna duði fyrir flest heimili. Já. Núna eftir bara komið í það að það þarf 2 fyrirvinna fyrir flest heimili. Það að heimilin voru alltaf komið 2 aðila út á vinnumarkaðinn en ekki 1. Já. Öfna, var til þess að öfna, einhvern veginn var bara helmingi dýrar að lifa í stað þess að við fengjum aðeins mér í frítíma. Það er eitthvað sem að, ég vil meina að stytting vinnuvikunar sé hluta af að þess að taka tilbaka. Akkurat. Við erum öll að vinna, við viljum öll eiga þátt í samfélaginu en við viljum líka eiga okkur frítíma. Já, en tökum smá hlé og komum aftur á þessu. Já. Ok, nú erum við komin aftur úr hlíðinu. Ég vissum að við klippum burtu þennan búta sem ég hélt við erum komin aftur úr hlíðinu. En við vorum að ræða atvinnumál og 1. maí og styttingu vinnuvikunar og nú ætlum við að halda áfram með þau mál og ræða svo aðeins með lýðræði og þjónustu borgarinnar. Já, þetta náttúrulega hangir allt saman svo mikið saman og það náttúrulega eitt af því sem hefur verið ótrúlega gaman við að vinna í pólitík er bara hvað í raunni, veist, öll fjölbreytnin er bara alltaf á manni. Maður kemst ekki upp með það að einhvern veginn slíta málefninu sundur og eins og með þessi atvinnumál og allt það, það er náttúrulega það hefur verið ákveðin svona skortur og fjölbreytni í gegnum tíðin á Íslandi og maður er að sjá miklu meiri fjölbreytileika að vera að birtast en þetta hefur líka áhrif á það hvernig fólk einlega svona temur sér að lifa. Fleiri kannski sem vinna heiman frá sér heldur en nokkuð tíman áður eða sett allavega frá því að við fórum almennt að fara frá heimilinu til vinnu. Já, og fleiri nýta sér netið og þannig lagað en einhvern veginn svona þrátt fyrir allt sé að breytast og allar þessar svona allar þessar exponential breytingar sem við vorum að tala um aðan, þá einhvern veginn er svo margt í undirliggjandi grunnstóðum samfélagsin sem er bara að sama og alltaf. Við þurfum ennþá vatn og mat og svona þakk yfir höfuð og allt það. Haldurlega. Þannig að hérna og sko það er aldrei að fara að fara alveg en ég held að við séum að fara að breyta það svona okkar viðtorfi til þess hvað vinna sé. Það er oft verið svona einhvern hluti af því að þitt mann virði fælst í því hvaða vinnu þú vinnur og hvaða laun þú hefur og eitthvað svoleiðis. Ég vona að við færum eitthvað svona aðeins frá því, við veist, augljóslega er göfgan, vinnan göfgar mannin, eða þú veist, ef að ég myndum okkur að bara einhver vélmenni myndi sjá allt og það væri bara engin hlut að pæli peningum, þá væri það samt mjög mannskemandi að vinna ekki, það gerir ekki neitt. Já. Ég gleym ykkur í því. Ég veit ekki, ég kann í raun ekki að slæpast, ég reyndi að slæpast páskana og það bara gekk ekki alltof vel, jú, það virkaði smá en ég get sleppt því svona 2 vikur, kannski mánuð max áður en ég komið bara með eitthvað svona. Ég bara komið, ég þarf að fara að gera eitthvað eftir 2-3 daga. en ég meina það er, hefst, hver sig þannig, sko, það eru margir sem eru bara hreinlega að vinna of mikið og það er þessi svona tilhengt til þess að íta okkur í þá átt en þá. Íslendingar vinna mjög mikið með að við nágrannum þjóðir, sko, það er bara mjög áberandi. Og þetta kemur náttúrulega niður á lýðræðinu sjálfu. Það er alltaf þessi gamla lína frá minnum við George Bernard Shaw sem sagði að ástæðan fyrir því að kommunismi virkar ekki er að það tekur upp ofmargar kvöldstundir. Og ég held að það eigi ekki bara við kommunismi, heldur bara lýðræði almennt. Ef maður ætlar að vera virkur í pólitísku starfi eða jafnvel bara meðvitaður borgari. Já. Þá er það bara nokkru klukkutímar á dag að lágmarki til þess að fylgjast með fréttum, samtöl, mæta fundi, horfa fréttum þar. Fyrir utan það að fólk sem er algjörlega útkeyrt að vinnu hefur kannski bara ekkit orku til þess að nennapæla í því hvort að einhver virkjun einhver sé góð hugmynd eða hvort að vanti einhverjar úrræði fyrir einhvern hóp. Eitthvað verkfalli í rétt á sér og eða bara hans konar. Og meina, ég kannast alveg við það suma dag að ég megi ekki að hugsa neitt, ég vil bara horfa á eitthvað sjónvarpsefni sem bara því heimskara því betra. Ég veit ekki einu svona að það sé að ég þurf að hugsa um það, eða þú veist, suma daga ef ég er búin að kera mig út.
Já. Og þannig að fólk er þannig alla daga, ef bara vinnan já, er þannig, þá getum við alveg skilið að það er mjög erfitt að einhvern veginn að kæra sig upp í að vera að taka virkan þátt í lýðræðinu og það er hluta þeir sem við þurfum líka að reyna að vinna í, því að lýðræðið er þannig að ef við ætlum að virkja fólk til þáttöku þá verður það að hafa forsendurnar til þess sem þýðir að hafa tíma til þess, það þýðir að hafa upplýsingarnar og aðgengi að þeim og það þýðir líka að upplifa að það sé ekki bara eitthvað algjört prump, að það ef þú kemur með einhverjar athugasemdir eða þú vilt fara á fund eða þú kýst eitthvað hafið það áhrif á sig hlustað og það nefnir enginn að vera að setja sinni í þetta eða mörgum klukkutum í eitthvað svona að hlusta svo engin það er já, mjög lítill fílingur fyrir sem að skoðana kann líðræði þar sem að hérna, þar sem að veist, fólk sammælis sem eitthvað og svo er það hundsað samanber hérna til dæmis stjórnarskrána okkar og allt það en já, veist, þetta einhvern veginn kemur niður á allt þetta samhengi eins og við vorum að segja og hérna eitt af því sem að mér finnst svolítið svona gott að taka í því samhengi er, veist, nú eru píratar með alveg ótrúlega háleit markmið eins og heldur allir flokkar á við svona hátt en ég heldur okkar séu svona mjög háleit fyrir komandi borgarstjórnarkosningar og fyrir sveitarstjórnarkosningar út um allt og sko eitthvað kostar þetta að laga þetta allt saman og myrna, við til þess að geta laga þá hluti sem vantar að laga í samfélaginu þá bara hreinlega þurfa fjármál borgarinnar til dæmis að vera í góðu lagi þau eru það og já. Ég bara vil bara koma því að bara skýrt já. Að ég hef farið á fundið með fjármálskrifstofu borgarinnar okay. Og ég hef lesið ársreikning borgarinnar mm-hmm. Og það er bara þessi fólk sem er að tala að sé eitthvað í vondum málum er bara einfallega ekki með réttir upplýsingar er það rétt skilur út að nú er ég ekki jafnvel inn í þessu þú en eru hérna, 55 miljardar spartnaður miljardar sem var borgað upp af skuldum eða hvernig nú man ég ekki nákvæmlega hver það er búið að fara niður 50 cirka miljardar á síðustu árum sko þetta græði niður skuldir en það ég á við er að það er aðlega sko skuldir heldur í orkuveitunar þetta á heildarsamstæðinu já þetta heildarsamstæðan okay. Og það er náttúrulega í raun skiptir líka máli fólk á það til að horfa bara á einhvern veginn bara borgarsjóð og hérna, það hefur eitthvað að fara upp í honum sko, það er borgarsjóður er aðeins skuldsettar en hann er ekki skuldsettar í meðavíðin eða tekjum já, einmitt. Skuldir meðavíð sem hlutallar tekjum fyrir lakkan en hann er skuldsettar meðavíð hvernig hann var 2016, ekki meðavíð hvernig hann var almennt yfir kjörtímabilið þá hefur ástandi batna tölvert mikið ja, ástandi hefur batna mikið og það er sem segi, skuldirnar hafa eitthvað hækkað í krónutölum en ekki sem hluta heildar stöðunni akkurat. Og það hefur við farið út í tölverða fjárfestingu nú alveg síðustu ár og það sett sagt áskýrslunni þá er við að gera ráð fyrir fjárfestingum sko 2017 og 18 já. En að það verði svo farið í að lækka skuldastöðuna 1920 já maður gæti verið rugglast á hvort að 18 þetta er á vissna hátt þetta gamla sko maður þurfa að eyða peningum til þess að græða peninga einhvern veginn sko ég er ótrúlega bara pyrraður yfir því hvað hérna, nýklassisk hagfræði færa stjórna öllu allir umræðu í svona fjármála, satt ríkisfjármálum og kannski alveg þar sem ég að taka til hendinni en hérna út af því að í fyrst lagi þá erum bara byggð á afskaplega röngum forsendum en staðreyndin svo að sko hóflegar ríkisskuldir eða hóflegar skuldur sveitarfélaga eru ekki vandamál svo lengi sem það eru vel skipulaðar og fylgja ákveðnu formi og það verða ekki til í einhver tómarúmi þetta tekið til þess að fjármagna uppbyggingu á samfélaginu skuldir borgarinn núna samsvara cirka einum árstekjum borgarinnar já. Og það telst bara vera mjög fínt í öllum að venjulegum rekstri akkurat. Það er kannski 4-5 ára borgaða niður og gera ekkert annað já. Já, þú verður eitt áður eða þú myndir ekki neitt annað en auðvitað, það þarf alltaf er vel reikið og það sem okkur við skipta mestu máli er bara að þetta sé vel reikið og skuldir, ef að skuldsetning er ódýrari, heldur en gróðin af því sem að skuldsetningin leiðir að framkvæma nákvæmlega
þá er hún góð. Akkurat. Það auðvitað á ekki að fara bara eitthvað yfirdráttar neyslufyllir í. Nei. Endur enginn að gera það. Það var heldur síðast gert á borgarstjóna tíð þérna var ekki þeirra sjálfstæðsflokkur var síðast. Ég man eftir ákveðinni mjög áberandi svona uppsveiflu en ég man ekki alveg hverjir voru með meiri hluta þá. Það voru allavega ekki við. Nei, nei. Máli með þetta er einmitt að bara hversu rekstra grundvöllurinn sé góður það var til dæmis mjög mikilvægt að bara lagfæra rekstur orkuveitur Reykjavíkur og það var gert bara með miklu myndarbrag og ég bara veist, ég ekki í þeim flokkum en ég bara segi það bara, ég kann bara með besta flokknum og samlingingunni góðar þakkir fyrir þeirra að starfa með það, þau björguðu orkuveitunni og það var mikilvægt Akkurat. Og ég held að við þurfum að sína svipaða stjórn visku í sem sagt rekstri og samlagana sem eru með innbyggðunum hérna. Já, nákvæmlega. Það bara skýr eigendastefna og faglegu vinnubrögð. Já, og kannski, já, ég meina, ég að hugsa sko, veist, nú er til dæmis strætó að fara út í að skipta út í rafmagnsstrætóa að einhverju leiti og það ótrúlega flott einn af mínu fyrstu persónulegu sigurum á Alþingi var að bæta við hérna, hópferðabílum inn í Vaskarslottin það var svona, veist, var yes en, skjóta það inn út á rafmagnsbílum því ég sagði nefna aðan, ég gleymdi því að fólk er að tala um að kerfið að annið því ekki að fylla á allas rafmagnsbíla í einu þeir segja mér að ef allir eru með en nú endabúnaðar hleðslutöðunar gera ráð fyrir hleðslu dreifingu eftir álagsdreifingu og ef að það staðabúnaður þá getur verið með alltaf 50.000 bíla sko, án þess að breyta neymi okay. og það þarf ekki mikla breytingar til þess að ekka það tölvert mikið en, og, nei, bara húslega góðu punktur með almenni samgöngundar þetta náttúrulega kosta peninga að skiptis út en ég meina þetta mun kosta mun minna þegar við hættum að flytja inn olíu til landsins og eitt af því sem mér finnst svona, og þetta kannski koma út fyrir sveitastjórnarmálin en eitt af því sem ég langar að gera er að stórefla framlög til skóræktar vegna þess að það mun hjálpa okkur ná Paris samkomulaginu að markmiðinu þar markmiðinu auka skóræktar og á sama tíma það getur gert okkur klift að hætta geta hætta flytjinn timbur sem er bara veist, líka í okkar þannig að en, eins og sagði, þetta hangir allt saman eitt sem er mér líka mikið að það kom framkomi þegar fólk er að pæla eitthvað kosti hvað kostar að gera það ekki já, akkurat, opportunity cost já, þessum að finnst mér borgarlína að vera frábærlega góð hugmynd því ef ég væri skipulagsfræðingur eftir 20 ár það er mjög sennilegt að ef ég geti sendt skilabóði nú til okkur í dag að þeir myndu vilja segja gerið eitthvað í samgöngumálum og þéttingu byggðar já Ég rauninni þetta hefði átt að gerast fyrir löngu síðan þannig að en hey, meina, þetta er allt á réttur leið Jú, við erum alveg búin með tíma alveg. Það er bara, takk fyrir að fá mig í Já, takk sem leiðis Allt er gaman að spjalla við þig Sem leiðis, og bara já, takk fyrir þeim sem hlýttu Yes